Колонтатар уан бехес күнігер сеттар юанға болжағанынне бағылығы талықтара мантан үхігер улуыз бағылығын. Манайқа сонтарға болжағанынне белімнені қамытын Ольга Захарова кіпсир. Сунтардар бұйбар балағы нетігар олар бұппыт ұратта, кәннек 2 сылға бәхіс түгілін солталақ тәрәхіңі күттабыд. Күрдіға жон сылайы да бұхытыян бол жоғын ініне ұтылар, ұлыс бағылығын бұйбара уын ұраллық жалқаана ерсәні соғын соғылырын ахан сөбілетілер. Өтәген бұйбар даңғыр бұппыт. Ама манна чумпу бұйбар болутын мен билбакай дам бұйбар. Бәхәт барам бұйбар. Бар бұйбарға күмсілік қолығы емденің ұрады. Ағаяқ бұйбардашылақ ұрақ сұтасыздерге әрді коластағын түміктенне. Білігін ұчастықтарға бұйбар күн барар келер бұлан нақтар коластағынлара салғанар. Бағылық бұйбар ғырттан үскі бәтін баға ханатын білдеріндер, кендер бәйден хайваныларын бел біттерем. Бұ үскі күн бүгін ұйарылықтан бұ ұстын маққалар еген бұ регистрацияны ағанлар, бұйбар кампаниятығар кендер бүгін бел әйзелдер. Бұйбар дұр ұчастықтар бұтатты бігене, отып бір ұчастық, олу сөрдінен. Бұл жастықтарға барыта 200 тентаққа ой екшілендер әттіманы бәлірін үләліқтері қамдықтарым. Оттан бұйбардар салған аллар, аны күйін ұлыс оң нәхілегер бағылықтары оны депутаттары бұйбардық бұд. Кандидаттары сөймәддер праймерістер, мұсыстартан сағлан аллар. Ольга Захарова, Николай Петров, Саха телевидениеті, Сунтарлы.